meie lasteaias on 10 rühma, meil on 234 last. Võib-olla teeb eriliseks selle, et osad meie lasteaialastest elavad siis moodulmajas, osad siis siin suures põhimajas. Meie lasteaial on ujula, kõik lapsed saavad ujumise algõpetust. Meie laste eripäraks on looduskasvatus, ehk siis meie laste õuealal on sellised mõnusad looduspesad, kus on lastel võimalik siis uurida ja avastada. Ja hästi tähtis roll on meil ka õues õppel, et palju toimetame õues. Ja momendil on küll Tartu vallas hea olukord, et kui oli pisikse lapsega pere, siis see laps saab ka päevapealt koha meie hoius, aga küll ei jagu meil lasteaia kohti. Et ka sellel sügisel jäi terve rühmatäis 3-aastaseid siis hoidu maha ja järgmine sügis jääb neid juba 2 rühmatäit ja nii edasi, nii et Tartu vallal oleks ka hädasti vaja uut lasteaeda. Et lapsehoius on meil lapsed siis alates 1,5 aastast, kuni siis nii kaua, kuni nad üksud lasteaeda saavad. Seal on momentil 8 rühma, igas rühmas tegeleb siis lastega 3 hoidjat, samamoodi on lastel seal muusikategevused, liikumistegevused. Põhimõtteliselt on ta sama nagu üks lasteaia sõimerühm, et muud vahet ei ole. Et ka kohatasu on lapsevanematel sama. Peredel on võimalik käia kord nädalas meie ujulas oma lastega ujumas, mis on ka lastele ja peredele tasuta. Nii et, ja ruumid on uued, soojad, uue sisustusega kõik ja kõik õppevahendite mänguasjade muretsemine käib täpselt samadel põhimõtetel nagu lasteaiaski, nii et on päris sarnased võrdsed võimalused kõigil. Seoses selliste väliste oludega on ka kooli õpilaste arv kasvav. Et kui täna näiteks on siin õppimas juba 269 õpilast, sügisel võib ületada see juba 300 piiri, siis võib-olla päris iga päev ei peagi mõtlema selle üle, et milles me head olema, aga siiski. Esimene asi on see, et asume tegelikult alal, kus on traditsioonid. Hea on see, me oleme linna lähedal. Me veel ei ole hiigelkool, me saame tegeleda õpilastega ka individuaalselt. Teie olete nüüd jõudnud Kiisuvere lasteaeda ja nagu te näete, siis siit juures olevalt pildilt, et meil on palju Kiisu nimelisi rühmasid. Et ongi 6 Kiisu nimelist rühma ja me kõik ise loodame ka, et kõik lapsed, kes meil käivad, oleksid sama uudishimulikud, mänguhimulised ja rõõmsameelsed, nagu seda on üks väikene kassipoeg. Et üldkokkuvõttes mahub meile siia lasteaeda 132 last ja nendega tegelevad igapäevaselt siis 30 töötajat. Ja meil on ka kassisümboolika, kui te käite majas ringi, on kassisümboolika meie logodel ja rõhutab ka seda triibumuster, mis siis annab edasi, et meile olulist peretunnet, kodu ja kodukohatunnet. Lähtekool on siis gümnaasium, meil on 500 õpilast kokku. 50 õpetajat ja iga kooli astme jaoks on meil nagu oma programm, et meie kooli raskus ongi võib-olla selles, et hoida tasakaalus gümnaasiumit ja põhikooli. Sest kui on põhikool, siis on ühed mured, aga kui sa pead gümnaasiumit ka arendama, siis on mitu muret. Aga tegelikult muresid on vähe, et me oleme hästi materiaalselt varustatud selles mõttes, et kõik hooned on renoveeritud, mõned lausa uued, suured mured, mis olid C-korpusega, on nüüd ka seljadaga. Ja tähendab, kui ma alustaksin, et mille üle me uhked oleme, siis me oleme uhked selle üle, et meil on esimeses 2 kooliastmes kujundav õppimistoetav hindamine, mis teeb meie lapsed selliseks, et nad oskavad analüüsida ennast oma õppimist. Meil on 3 õppesuunda täna,
Nendest ajalooliselt kõige vanem 15 aastat õpetatud on meediasuund. 10 aastat on meil tehnoloogia olnud. Siin on nüüd niiviisi, et ümbruskonna firmades on päris palju meie lõpetajaid. Hästi populaarne on inseneri erialade omandamine maaülikoolis, tehnikaülikoolis. On lennujuhte, on tähendab laevaehitajaid. Ja siis kõige noorem, aga praegu hetkel arvuliselt kõige populaarsem on sport, kuhu siis täna meie endi lõpetajad ja ka mujalt tulijad kõige rohkem tahavad tulla ja noh, põhjus on selge, meil on väga head spordibaasid. Et isegi tänasel päeval, kui väljas sajab lund, saavad suusatajad ikkagi veel tehislume peal või kunstlume peal oma trenni ära teha. Ja noh, saalid on korras, mida meil ei ole, on ujula. Aga noh, ei tea, kas seda jõuaks üleval pidada, kui ta oleks, aga võib-olla kunagi võiks olla. Lasteaia nimi on Lepatriinu ja lasteaed on, saab 41 aasta vanuseks nädala pärast. Ja siin on kõige suuremaks tugevuseks meie inimesed, meie töötajad, kes on väga pühendunud, professionaalsed ja teavad oma võimalusi ja oskavad neid kasutada. Ja võimalusteks on siis meil suur-suur õueala. Kuna me oleme tervist edendav lasteaed, siis käiakse väga palju matkamas. Selleks pakub võimalust meil see kohalik järv, linnurada, park. Ja meil on äärmiselt tugev ja professionaalne terviseõpetaja. Loomulikult on ka meil väga tugev muusikaline pillipark. Ja sellest aastast on meil muusikaõpetaja, kes teeb kandleringi, blokklöödiringi, kohalikule kogukonnale pakub beebikooli võimalust, lauluringid toimuvad, et ka see pool on hästi tugev. Ja meie tugevuseks ongi see, et me teeme kõike koos, kuna meil on väike lasteaed, 6 rühma, 11 aidatakse, toetatakse ja on selline ühtne meeskond. Lapsi on meil 118 järjekorda. On pannud rohkem lapsi, kes on veel pisikesed emadega kodus, aga tulevikus me väga loodame, et meil tuleb üks rühm juurde ja me saame kõik lapsed ilusti ära paigutatud, et meil tuleb siia remont. Meil on kaasaegsamad töötingimused. Praegusel momentil on selline asi, et ühes kabinetis töötab 3 inimest korraga. Nad saavad hakkama, aga noh, on parem, kui iga inimene saab pühendada oma aega omale tööle. Kooli läheb väga hästi. Kinnitus saime sellel sügisel väärtuskasvatuse konverentsil, kui saime tiitli väärtuskasvatuse kool 2015. Ja sealt me saime teada, et me oleme õigel teel, teeme õigeid asju. Me nimetame ennast suureks koolipereks ja sinna kooliperre me loeme kõik oma õpilased, õpetajad, vanemad ja kõik, kes meie ümber siin on. Tähtsustame igat liiget, tahame märgata igat ühte, nii nagu meie kooliseintelt on näha, et kõik lastetööd on igal pool olemas. Tunnustame igal juhul, kui on võimalik. Abistame kõiki, märkame, meil on väga hea meeskond, kõik teevad laste nimel tööd. Ja meil ei jää vist tõesti ükski laps märkamata, ta saab abi ja ta tunneb ennast koolis hästi, et see on meie eesmärk. Õpilaste arv aasta-aastalt kasvab, hetkel on meil 184 õpilast. Ja siin ongi võib-olla see ka, et meie plussiks on linna lähedus. Linna pered leiavad meid üles, kes tahavad, et laps käiks just maakoolis ja väikses koolis, kus on klassides ja koolis laste arv väiksem. Puhja lasteaias läheb väga hästi. Puhja lasteaias on täna 127 last. Meil on 6 rühma töös. Rühmad on kõik lastega täidetud. Ja meil on täna töötamas 25 töötajat. Et kui me nagu Puhja lasteaiale niimoodi natukene tagasivaatavalt mõtleme, siis 5. märtsil me saame 37 aastaseks, et 37 aastat on ühe maa lasteaia kohta ju päris pikka aeg juba. Et põhiline, millega me siin kõige rohkem olen nende aastate jooksul võib-olla tööd teinud, tähelepanu pööranud, on ikkagi see meie kodukant, meie loodushoid. Siis mingitel üle 10 aasta tagasi tuli väga päevakorda õuesõppe. Rahvakultuur, rahvatraditsioonid, et oleme aastaid ja järjepidevalt kandnud edasi just meie oma rahvakultuuri ja oma kodukandi kultuuri. Väga palju oleme tegelenud ikkagi õpi- ja mängukeskkonnaga, eriti just ruumides sees. Et nüüd saab
nüüd ongi juba 10 aastat sellest nii-öelda suurest remondist möödunud, eks nüüd tahab see maja juba nii-öelda jooksvat remonti ja kohendamist, aga kõige suurem probleem on meie õueala, et päris mitu aastat on nüüd vald küll erineval moel seda selle õuealaga tegelenud, et nüüd oleme jõudnud sinna maani, et 2016. Ehk siis sellel aastal peaks see õueala laienema ja ka mänguväljaks siia kerkima. Et loodetavasti need plaanid saavad kõik teoks. Sest täna on tõesti see õueala on meie jaoks problemaatiline. Lisaks sellele, et meie, kui ka tänast ilma vaadates, siis õueala on meil vett täis, kui lumi sulab, kui suur vihm on. Lisaks puuduvad täiesti puuduvad kaasaegsed mänguatraktsioonid lastel, et see on meie murekoht. Õnneks on meil lähedal siin päris palju toredaid kohti, kuhu me oma lastega ära saame minna. Täna on ka praegu tegelikult õueala ju lastest suht tühisest. Ühed lapsed on meil nii-öelda surnuaia männikus, mõned lapsed jalutavad siin alevi vahel, Puhjastaadioni, Puhjal laste mänguväljakul mängivad, et eks õpetajad nagu on loovad ja leiavad neid variante, kuhu minna, mida teha lastega. Ma võin küll kiitvalt öelda meie õpetajate pedagoogide kohta, et nad on tõesti maakondlikult ka paistavad silma väga tublidena, kuna nad käivad palju ka koolitustel, osalevad erinevatel õppepäevadel, infopäevadel, ideelaatadel, mida iganes siin maakondlikult me saame pakkuda neile. Põhjakool on tegelikult üks täitsa tavaline maapiirkonna kool, et meil õpib 208 õpilast praegu ja põhikooli õpilasi nendest on 189. Et õpilaste arv ei ole suur, et väikeste kahanemismärkidega oleme me püsinud umbes selle arvu juures juba tükk aega. Küll aga me oleme otsimas sellist oma identiteeti täpsemalt, sellepärast, et lähiaastatel meist saab põhikool, et järgjärgult gümnaasium lõpetab ja 2017 on siis see aasta, kus me jätkame ainult puhta põhikooliga. Ja see panebki meid selliste eesmärke seadma, et mis meil on tähtis ja kuhu me siis ikkagi selle põhikooliga suundume. Et kooli teevad heaks tegelikult ikkagi inimesed selles koolis. Et meil on hästi palju toredaid õpetajaid, koolitöötajaid ja tegelikult ka väga palju toredaid õpilasi. Millele me tähelepanu pöörame on see, et kõik õpilased saaksid oma võimete piires toetatud. Et peame oma tugevuseks kooli tugimeeskonda, kes on aineõpetajatele väga, väga oluliseks toeks sellist muusikaharidust, mida siis muusikaklass annab ja huviharidust, mis samamoodi toetab õpilaste huvisid. Siis ma arvan, et ka see keskkond pole vähe oluline, kus me iga päev viibime päris mitu tundi oma päevast. Et koolikeskkond on meil hea, aga alati võiks parem olla, eriti kui põhikooli peale mõelda, et mida me muuta tahame ja arendada tahame. Meil on väike kaherühmaline lasteaed. Meil on kaks liitrühma, 33 last. Meie maja on päris hästi remonti saanud. Et oleme lastele uut mööblit saanud. Meil on kaasaegsed mänguasjad. Meil on arvutid, nüüd saime rühmadesse. Meil on suur saal. Meil on väga hea teha lastega sporti, sest kõik 4-7-aastased lapsed käivad meil seal kooli juures sportijoones sportimas. Kõik uisutavad, kõik suusatavad. Meie töötajad on sellised, kes armastavad väga teatrit teha. Et me teeme lastele palju teatrid ja me kutsume külla palju teatrid. Meil on hästi loovad lapsed, kohalik töökaader, kes üks inimene käib väljast. Et kõik on oma koha peal olemas. See on väga hea. Meil läheb laevakoolis väga hästi. Me oleme maakonna üks väiksemaid põhikoole. Tore on see, et me saame anda koha peal põhiharidust. Lapsi hetkel on 51, see on natukene vähenenud, kui meil on olnud aastaid. Põhjuseks on perede kolimine ja kui peres on juba 4 last, siis need lihtsalt lähevad ja meie õpilaste arv ka väheneb. See ei tähenda seda, et meie ei anna siin head haridust. Meil on rahulik, sõbralik õpikeskkond. Õpilased tunnevad üksteist, õpetajad tunnevad peresid, kogukonnaga on koostöö hea. Ja mis mulle väga siin need aastate jooksul meeldib, et kooli füüsiline õpikeskkond on oluliselt kaasajastunud. Me oleme kaasaegne kool,
meil on kool hästi varustatud uue tehnikaga, interaktiivsete vahenditega. Õpetajal on loodud maksimaalselt head töötamise tingimused ja meie õpitulemused on ka konkurentsivõimelised. Õpilased, kes on edukad põhikooliklassides, saavad väga hästi hakkama ka gümnaasiumiastmes ja edasi õppimisel. Mis teeb nagu muret, just õpilaste arvu vähesus, et alati ei saa nagu kõike plaanitud protsessis sobivaks peetud meetodeid kasutada, aga vaatamata sellele me siis teeme hästi palju koostööd õppekeskustega, loodushariduskeskustega, võtame väljaspoolt õppeprogramme ja seal sellistes kogukooli ühisüritustes, ühisõppeprogrammides meil toimuvad meeskonnatöö võimaluse, me saame meeskonnatööd rakendada paremini kui võib-olla klassides, kus on vähe lapsi. Raske on ka see kindlasti, et klassides tuleb tööd korraldada liitklassi tingimustes. Hea on see, et õpilastel on võimaldatud ka eripedagoogi juhendamine ja vald on meile annud sellise kaadri koosseisu, mis on koolis põhikooli pidamiseks vajalik.